A munnezza Fabrizio Troppo che c'è papà da spazio a me Sono chiudì a protestare un palco di strada Ha già allocato questo è una schifezza Chi un paio di tasse e chi un torino da munnezza A io da una stanza c'è uno signore che ha detto Dita a me, sono il questore Ah, io proprio a voi cercavo ci ha scritto Spiegatemi un po' che non sta scritto Che quando scende a mattina Ha già sconso a buate Scorse melone, carte, un schelatte E non per i cassetti Pure no, sto marciapiere Chi ne scorse no Ma quella che ha risposto a nervatura E ho fatto da io a pava spazzatura Con precisione, sempre, puntualmente, po' Ha già fatto la figura non fedele Che se la cartella si non mi crede E si papà, ma Ave in massa pulita Mi rispondo quest'ora C'è una legge sul mercato che il cittadino protegge Se voi pagate per un pantalone Ne diverite subito il padrone A munnezza E che sacchia è visposta la tua mamma E tutta la tua mamma Ero! Ero!